Kuki te bang pai. Kuki te. Dam a, dam a. Khoi ve mo. Oi, Kuki te. Hi guys, welcome back. Tuni a hi seiding themkhat aumin, chujeh a hi video hung kisem ahin. Tumasang jep ma Zomi ho toh kiboina thu chu ahin. Zomi pao hi kihen lang subtitle Zomi pao in ga kisem le nal tho ding ahin. La Zomi pao kahe ahin. Video hi sem ding jong nop thei kasa pon, jeh chu eiho le eiho kikah a kiboina hi jeh hin. Hinla min hin sem in ti sao sao jeh uva chu kan sem ahi. Keiho hi date 18 a chun Lamka lang kache uvin. 23 ni le in lang kile ding kahi uvin. 22 ni ahin Lamka sunga boina neokhat ahung umin. Ihet diu katahsan in. Hiche thu kajah uva chun keiho jong gavet jap ding kati uvin. Kache uvin hile New Bazar lang ahin. Zomi ho in ban nabol uvin. Keiho jong eiho mama kati uvin. Gajao ding, gapanhu ding kati uvin hile. Eimu mu uvin, in jun jang pet uvin. Hoilai kona nahung ham ti uvin. Keiho jong Tuibong kati leu. Tuibong la kona nahung leu, Kuki nahi diu chu la ti uvin. Henge Kuki kahi uve ti la lunghang tauvin. Phat na chun in jon khum uvin. Kaloipa hung chu khat ahin khen in, chua chun kaga kham in. Hung lunghang uvin. Kuki hon ipi nahung kibol u ham. Kile uvin ti uvin. Phat na chun keiho kahung kinel uvin, kahung kinel nel uvin. Hung lunghang cheh cheh uvin. Song ho ahin kilu uvin. Vo ding ti tauvin. Phat na chun nop thei kasa pon. Kaloipa toh keini jong ti chu kahung jam le lhon ahitan. Mi abang khat in gel le, khat beh chu nan vo ding ham ti uvin, isei uvin. Henge lunghan jeh a chu vo nom nan hinla kagel kit in hile, mi jong atam uvin, khuilha nge nge le, aboi thei jong aumin, kaloipa toh keini seh seh kahi lhon in, meisan man le nop man chu ahi deh pon. Kahatna khai le mi tampi tah keinin kakah kithampi ding chu ahahsa thim in, kichat man hipon. Zomi ho chu tina hung kikap jeh chun video chu mi ijat ham chu ihet lou ding, amaho chu mi 50 lang ahiuvin, mi atam dimset jeng uvin. Amahon jong Zomite Lawa Taipa ti pouvin, tohnopna nei uvin. Zomite jong Tuibong langa mi 100 ahung ngam leu, kani ngam le. Amaho jong, amaho tamna lah ati ding hin tin, New Bazar lang hi jeh uva chu hat dehset uvin. Chu boina umdan neokhat ahin, boina tile chun ajehpi pen chu hile Kuki kihi jeh a chu, hichan geiya chu thilsoh chu hung um ahin, amahon athet jeh uva ahin. Boina hung um a pat na chun, min ahin het sao sao le, in call sao sao uvin mi tampin, alunggim lheh uvin. Eiho film director Haolamgin jong kapna hung holdoh in, aman jong eihung ve in, kipa umin. Eilunggimpi lheh jengin, in muna eihung kimupi in. Tichu kikihoulim in. Chule phone a in call jong mi tampi umin. Kei phone pick ngai jong kahi pon. Hinla chuni mi lunggim ding jeh chun phone jong kaga pick in ahile. Min boina umdan ho chu in dong uvin kei jong kaseipeh in. Chule Lamka lang kaloi khat, tahsa hoiya khat gym kijem khat aumin. Amin vang seidan kating, ama in phone in. Boina thu ho chu in dong in hin. Kaloipa chun, Lamka langa nang, nahung behseh lou ding ahin, Lamka lang boina umdan hi. Hoitah in hetlou jeh a hichan chu nahung sukha ahin, eitin. Ken jong ipi ti ham, bai kati le aman. Lamka langa hi, Lamka sung ho ahi. Tichu Zomi hatna lah a hi boina um teng le, navalut kha le, min ipi mi nahi ham ti teng le. Kuki kahi nati lou ding ahi. Paite, Hmar, hile le Vaiphei ti ho. Khat penpen nasei ding, chuteng le koiman ima nalo lou ding ahi tin. Ken jong kamo nuisat jengin. Boina ho a kona hoidohna ding hilou le, min ima ilo nalou dinga achom chom sei ding chu kanom poi. Ina kichehchetna um ding ti pa chu hin ken kadei. Nachung seh seh a Kuki hilouvin, ti dan chu kilong deh doh a, din khat dinpi deh chet theilou ti ho chu kadei pon. Hoilai jongle, hahsatna mun jongle, Kuki tia chu dinpi jing ding, ti hi keima lunggel. Hiche boina hung um le mi eikhohsah, eingailu jong mi tampi um kahetdoh be in kakipah lheh jengin. Kei jong ima kisuhkhahna ho ima umlouvin, damsel in, inlang kalhung kit thei tan. Keiho umna lang Lhanggimnei lang chu kagei kit tan. Kidamna le phat khat teng le, kei jong Lamka lang hung kit ding kathanom in. Lamka lang a sopi Zomi ho jong ahin, Kuki ho jong hin damsel uvin lang. Eiti gel dan a chu Zomi jong eiho mi mama kiti in, akithet pon. Hinla amahon Kuki apum vet nomlou vang chu nomo kasa lheh jengin. Phat hoi phat phat kimu a, kidamna le, jongle bhara ding kinei le phat khat teng le hung kit intin. Kimuto kit tin jam thei le, vela jam kit u hi. Kipah e.